Papa, voici l'ami carême, car te voici déguisé. Un moment d'émotion au milieu d'une journée grise comme les autres. Un avion dans un ciel de guerre. Loin de ce ciel, couvert au-dessus des terres tourmentées devant lesquelles hésitent encore les divisions de Hitler, un autre avion. Abattue dans nos lignes pendant la période du 10 au 19 mai, s'établit actuellement à 303, chiffre officiel du communiqué 522 du 21 mai au soir. Les unités de bombardement antiquées de notre marine sont intervenues dans la bataille pour harceler les troupes. Dis-moi maman, tu pleures et tu défailles. Ils ont tué petit père adoré, ils ont tué petit père adoré. Ils ont tué ton père, pleurons ensemble car nous les haïssons. Quelle guerre atroce qui fait pleurer les mères, et tu les perds des petits anges blonds, et tu les perds des petits anges blonds. La neige tombe aux portes de la ville, là est assise une enfant de Strasbourg. Elle reste là, malgré le froid, la bise. Elle reste là, malgré le froid du jour. Elle reste là, malgré le froid du jour. Un homme passe à la fillette donne. Elle reconnaît l'uniforme allemand. Elle refuse l'aumône qu'on lui donne. À l'ennemi, elle dit bien clairement. Soldats prussiens, passez votre chemin. Moi je ne suis qu'une enfant de la France. À l'ennemi, je ne tends pas la main. À l'ennemi, je ne tends pas la main. Tout en priant sous cette cathédrale, ma mère est morte sous ce porche écroulé, frappée à mort. Le grand coureur est un navire de malheur. Quand il se met en croisière pour aller chasser l'anglais, le vent, la mer et la guerre tournent contre le français. Un moment d'émotion au milieu d'une journée grise comme les autres. Un avion dans un ciel de guerre. Loin de ce ciel, couvert au-dessus des terres tourmentées devant lesquelles hésitent encore les divisions de Hitler, un autre avion. Naviguant comme un poisson, un crâne. Un avion dans le ciel. Une alerte, le seul incident de cette journée qui passe. Tout à l'heure, l'alerte finie, le silence se refera sur ce secteur. Ce n'aura été qu'une alerte entre les alertes. Armature, v'là le corsaire en ponton. Allons les gars, gai, gai, allons les gars, gaiement.
Il nous fallut remater et durement bourlinguer. Tandis que l'ouvrage avance, on signale par tribord un navire d'apparence. Au passage, elle croise un transport américain voguant seul vers les États-Unis. Allons les gars, c'était un anglais vrai. Elle est plus abondante dans le camp des alliés. Nous vaincrons parce que nous sommes les plus forts. Le Sirocco totalise à son tableau de chasse 3 sous-marins allemands expédiés par le front à coups de grosses grenades spéciales lancées par un canon. Seul en sa manière, s'a sauvé comme il a pu. Allons les gaguer, allons les gaguer. De cet horrible malheur, seul le calfa et l'auteur, en tombant de la grand'une, dessus le gaillard d'avant, a bondi dans la corbus, a crevé le bâtiment. Allons les gaguer, allons les gaguer. L'histoire du grand coureur a pu vous toucher le cœur. Faites-nous belle manière et payez-nous largement du vin, du rack, de la bière. Et nous serons tous contents. Allons les gaguer, allons les gaguer. Allons les gaguer, allons les gaguer.
dans nos lignes pendant la période du 10 au 19 mai s'établit actuellement à 303, chiffres officiels du communiqué 522 du 21 mai au soir. Des unités de bombardement piquées de notre marine sont intervenues dans la bataille pour harceler les... ennemis au sol. L'aviation anglaise, par ses survols à très longue distance des centres industriels et points stratégiques d'Allemagne, par ses actions massives et sans répit sur les champs de bataille de Belgique et de France, s'est elle aussi couverte de gloire. L'aviation allemande peut se flatter d'accomplir jusqu'au bout ses missions, de faire jusqu'au bout la guerre à la façon allemande. Leurs bombes incendiaires lâchées sur les civils, les femmes, les enfants, des bombardiers allemands reviennent. C'est à la mitrailleuse qu'ils travaillent, pourchassant les vivants, achevant les blessés, rendant impossibles les secours, avec cette rage de destruction, d'extermination, qui les fait s'acharner au long des routes sur les convois de réfugiés. La neige tombe aux portes de la ville.